Киндірліг пилтірі аалдағы культура туразы ікінҷі неделя чарытхы чох турча. Аны энергетиктер алымнар ӱчӱн ӱзӱрібіскеннер. Анаң хада аалда чайаачы чуртас тохтап та парған. Культура туразының устағҷызы Лариса Шулбаеваның чооғынаң, кружок араласчылары кӧзенек алнында одырып, нинҷідең хоос салчалар, сарыннар толдырарға олғаннарны ибінзер ал чӧрче. Электроэнергия чох фонограмма ойнат полбассың. Киндірліг пилтірі аалдағы клубта ідӧк табығ участогы орныхча. 7 апрельде Пии аймааның пазына тестегі нимес табығлар иртер. Табығ комиссиязы прай ниме тимнеп салған, че чарытхы чох сылтаанда ӱн пирер кирек ікінҷілестіг полыбысты. Сурығнаң аймах прокуратуразы айғас сыхты. Пу кӱнге 46 табығ участогының алтызы ам даа тимде нимес. Иң сидік кирек Киндірліг пилтірінде. Пии аймааның устағ-пастаа киректең узы-пазына сығып аларға кӱстенче, че республика ӱлгӱзі чох сурығ пӧгілбеедек. 26 мартта финанстар министерствозынзар банктағы счёттарны азарға 830 муң салковай дотация сурап пічік ызылған. Ол аймах администрациязының паза клубтарның пірге палғалыс счёды. Таныхтирға кирек, Киндірліг пилтіріндегі клубты энергетиктер 7 муң салковай алым ӱчӱн чарытхы чох артыс салғаннар. Энергетиктернең пір чӧпке кил полбаза, орындағы ӱлгӱлер культура туразында дизель-генератор тоғындырарға тимненчелер. Табығлар хайдағ даа оңдайлар полза иртерге кирек ле.